Jotono pal khe yapha korogwi chuba. Tabuk chini bwskango kok narwknai. Constituency bisingo chini borok gwnang chini Suraj Debbarma, YTF ni chini GS, eba chini oroni joto YTF ni adong song twi dulmung bai. Chwng tini oro kaisa YTF ni kaisa koksa panda khlaikha, tei hwnkhe chwng bwskango chwng tei bubagrani chobano teibo kwrak khlainani bagwi, chini YTF teibo thansa tongnani bagwi chwng tini oro kok chaplaikha. Tei bwskang jorao chini bubagra chwngno tamo instruction ni bini je samani dagimani baino chwng kaham khlai teibo samung kwrak khlainani bagwi chwng tini oro kok chaplaikha. Je tabuk to by election ni bagwi dol rok onek gothona choli tongo, aboni Bujiliya. Je already team khajak tongo, chini aro naikolnani bagwi chini Honorable LOP ni netrite chwng aro chwng campaign choli tongo. Hambai. Chwng tinini chini mo conference hwnkhe chini thinango kaisa chini movement kotor choli tongo. Pura sara Tripura ya, sudu sara Tripura kwlwinai jadiya, pura India kwlwinai jada hai movement chwng khlaina thangwi tongo. Abo norok sai mannai tei koi dini bisingo no. Abono twino chwng tini kok salaikha. Hwnkhe je chini o movement no chini je siklarokni, chini siklarokni twidulmung ba chini siklarokni samung belai khe kwrak tongnai ba bwskango tongnai, aboni bagwi chwng tini kok salaikha. Hwnkhe thinango je mane nukmani je kwbangma oroi poroi je bui kok silai tongmani aborokno tei issue no bo chwng kok salaikha. Thinango chini omo teibo kwrak wngnai teibo naithok wngnai. Hwnkhe tini je conference ekdom khub kaham kaham kheno laikha. Hwnkhe aboni bisingo norok naidi, je tamo hinani je bwskango lai thangnai norok je chini TSF ni bisingtwi je chini movement je Kokborok Roman script twi norok nukha na. Hwnkhe abono twibo chwng kaisa chini Tipra Motha sudu ya, sara Tripura ni joto dol miliwi political, non political party joto miliwi kaisa chwng chini manthai sokthai ni bagwi ba chini je thinango chini je manthai sokthai kwchai tongma rwng aborok twi movement rokni bagwi bo tini kok salaikha, belai kaham no wngkha, ekdom full peaceful kaham khe no kaham khe laikha.